Fix yourself. ไปทางโน้นก็ตกเส้นเดียวกันนั่นแหละเส้นเดียวกันนั่นแหละแป้งวนไปวนลงไปมันก็จบเส้นเดียวกันเส้นเดียวกันแหละไปเนี่ยเหรอได้ไปได้เหรอไปดิมันจะมีทางเดินเท้าต่อก็นี่แหละมั้งมันมีแค่กูนะ Oh, always. I watch for holes in the ground and you hang on to Junior. That's all I do. Well, I'm trying to lark. I can't see it. Oh, don't be scared. I'm just following your brother. I'm driving his track. At least I know where the fuck somebody went through here. This is better than the sliding. Just watch for him to like fall into a hole and tell me. Maybe we want to be. Oh, well, we're definitely on the right way now. There's no fucking way that we are not going the right way because this is just fun shit. Like I said, this is a dirt bike adventure now. A long time ago before the rain. ต้องไปออกเส้นหลักว่ะ มีป่ามันยาวเรื่อยเลยแต่ว่ามันก็มาทางนี้ได้ แต่ทางมันไปต่อ แต่กูออกหลายรอบแล้วใส่ถุงมือเนี่ยเอา Grass smells lovely. ร้อนมือ มันคือได้ต่อเดินเท้าตรงเนี้ย or this way for walk Oh. ต้องเดินเท้าต่อนะ return ไป back เข้าทางนู้น Fun. I'd have driven it. for walk but look like hiking I'd have fucking driven it. Try at least once, right? You can only go so far and then you can't go anymore. I hope that camera's doing its job. Doesn't matter. This is more fun to watch. More fun to do too. I'd rather do this instead of the fucking waterfall. Oh, it's beautiful. Look at the water.
Traction control. Oh, lizard frog. Cool lizard. It's so small. Thanks for watching Loving It on Phuket. Don't forget to like, subscribe, and enable notifications so you'll know when the next video is posted. In the meantime, check out some of these other great videos from Phuket, Thailand, Southeast Asia, and beyond. Happy traveling!